Hello everyone and welcome back to Legal Cluster. Indian Evidence Act পঢ়ি আছিলো আৰু লাষ্ট ক্লাছত যেটো আছিল লেকচাৰ নম্বৰ 07 তাত মই আপোনালোকক এডমিশনৰ ওপৰত নোট দি আছিলো আৰু এডমিশনৰ ওপৰত যেতিয়া নোট দি আছিলো তেতিয়া মই কৈছিলো যে নেক্সট যেটো আমি ক্লাস কৰিম সেই ক্লাছটোত মই আপোনালোকক AJS ত অহা এডমিশনৰ ওপৰত কোৱেশ্চন দিম আৰু আজি আমি হেয়াই পঢ়িব লাগিব যি সকলে এই চেনেলটোলৈ প্ৰথম আহিছে নোটবুক এখন লব মোৰ ভিডিও চোৱাৰ আগত যাতে মই যি কৈ যাও আপোনালোকে হেখিনি নোট ডাউন কৰি ৰাখিব পাৰে পিছলৈ সুবিধা হ'ব আৰু যি সকলে ইতিমধ্যেটো বহুতে গম পাইছে বা যি সকলে বিচাৰে যে গাইডেন্স এটা লাগে আমাৰ ফলৰ পৰা অনলাইন গাইডেন্স প্ৰগ্ৰাম OGP এটা দিয়া যাব ফৰ এ ইয়াৰ 1 ইয়াৰ প্ল্যান হয় আৰু হেতু আপোনালোকক পাৰ্সোনালি মই নিজে এপ্ৰোচ কৰি মই পাৰ্সোনালি গাইড কৰিম মোৰ মতে মই পঢ়ুৱাম আৰু গোটেই সিলেবাসটো আমি কভাৰ কৰিম ৰিভিজনো হ'ব সেই গোটেই প্ল্যানটোৰ বিষয়ে জানিবলৈ হলে তলত ডেসক্ৰিপচন বক্সত যাব তাতেই মই এটা লিংক দিছো সেই লিংকটোত গৈ আপোনালোকে এবাৰ প্ল্যানটো চাব যদি ভাল পায় তেতিয়া হলে মোক এবাৰ কমেন্ট কৰিব বা মোক ডাইৰেক্ট মেসেজ কৰিলে হ'ব আৰু ভিডিওটো আসলে এটো মই দেখাই দিছো যে এটো হয় ভিডিওটো যত আপোনালোকে অনলাইন গাইডেন্স প্ৰগ্ৰামৰ বিষয়ে জানিব আজি আমি যেটো ক্লাস স্টার্ট কৰিম তাত মই কৈছো AJS ত অহা কোৱেশ্চন এটা আমি ডিসকাস কৰিম সো লিখি লওক কোৱেশ্চনটো AJS 2013 ত অহা কোৱেশ্চন ঠিক আছে 2013 ত অহা কোৱেশ্চনটো লিখক whether admission can be proved by or against the person who is making them question mark দাগেটা দি ৰাখক AJS 2013 ত অহা কোৱেশ্চন আচ্ছা এই কোৱেশ্চনটো দেখুতে মোৰ এনেকুৱা লাগিলে যে একটা কোৱেশ্চনে আপোনালোকক খুদিব বাট অকমান বেলেগ এটা ল্যাঙ্গুৱেজত খুদিব পাৰে সো সেই বেলেগ এটা ল্যাঙ্গুৱেজত কেনেকৈ খুদিব পাৰে হেতু মই নিজে এটা কোৱেশ্চন বনাই লিখিছো সো হেতু আপোনালোকে লিখি লওক admission cannot be proved by or on behalf of any person who makes it dash adal di likhok discuss okay discuss এই দুটা কোৱেশ্চন মিনিং টু একে তাৰ আনসাৰ টু একে হ'ব বাট কোৱেশ্চন টু অকন বেলেগকে মই বনাই পেলাই দিছো ওকে সো তাৰ এটা জেনাৰেল ৰুল আমাৰ ওচৰত আছে আৰু হেতুই হৈছে সেকশন 21 গতিকে আমি এতিয়া আৰম্ভ কৰিব লাগিব সেকশন 21 ৰ পৰা সো লিখক আনসাৰ টু Section 21 of the Indian Evidence Act lays down the general rule that admission are relevant and may be proved against the person who makes them or his representatives in interest. Representatives in interest. এটা জেনারেল রুল হয় আৰু ইয়াৰ প্ৰিন্সিপলটোৱে আমাক কোৱাইট ক্লিয়াৰো কৰিছে ই যে মানে এটা এটা ন্যাচাৰাল আৰু ইজি ফৰ মেন টু মেক স্টেটমেন্ট ৰাইট এন্ড নিজৰ ফেভৰত নিজে মানুহে ইট ইজ ন্যাচাৰাল যে মানুহে নিজৰ ফেভৰত নিজে এটা স্টেটমেন্ট মেক কৰে সো where admissions were allowed to be used by a party who makes them understood else আপোনালোকে তো লিখি লব পাৰে মই লিখি থৈছো সো লিখি লব পাৰে the principle underlying this rule of law paragraph change কৰিব হা ব পাহৰিছো after representatives in interest তাৰ পিছতে তললৈ আহক paragraph change কৰক the principle underlying this rule of law is quite clear full stop it is natural and easy for a man to make statement in his own favor full stop okay then if admissions were allowed to be used by a party who makes them it will be very easy for one to make a favorable statement beforehand and then use it at the time of the trial full stop such statements are rejected because nothing would be easier than for a party
who had a weak weak who had a weak case to strengthen it by making such statements beforehand by making such statements beforehand or by summoning SUMMONING or by summoning witnesses to speak to have heard him make such statement. Heard HEARD make such statement. Full stop. ইয়াতে এটা আমি কেস ল দিব পাৰো কাৰণ বস্তুটো যেহেতু জেনাৰেল ৰুল কি হয় সেকশন 21 এ কি কৈছে জেনাৰেল ৰুলটোৱে আমাক প্ৰিন্সিপলটোৱে কি কৈছে সেই বস্তুটো মই এটা ধুনিয়া ল্যাঙ্গুৱেজত নিজৰ ভাষাত মই বনাই লিখাই দিছো হেকনটো লিখিবই মেইন কথাখিনি ইয়াতে ওলাই গল এতিয়া আমি পজিশন ধৰক ইংলিশ লট পজিশন কি আছিল হেতু আমি ইয়াত ভৰাব পাৰো বাট তাৰ আগত এটা আমি কেস ল দিব লাগিব সো প্যাৰাগ্ৰাফ চেঞ্জ কৰি পেলাই লিখক ইট ইজ আ জেনাৰেল ৰুল দ্যাট rule to ami likhim so inverted comma the statements of a living person cannot be received unless they are against his interest inverted comma close and I'll dash the case law boli likhi tolot likhok Sardar Tara Singh versus Goldfield Leather Works 1985 or case okay so a answer to jodi apnalok bahut digholke lage apnaloke eta english law position likhibo paribo kintu moi apnalok likhibole nako karon ami indian position tu yat bharabo lagibo jitu amar section 17 e amak eta indian position dise no yar upor hetu ami yat bharabo lagibo godike apnaloke likhok indian position boli likhok likhi underline kori tar tolot likhok Section 17 of the Indian Evidence Act 1872 makes no distinction between an admission made by a party in a pleading and other admissions. Indian Evidence Act amak kuno difference dekhwai dia nai. So paragraph change kori likhok Supreme Court has held answer to মই খুব ধুনিয়াকে লিখাইছো যাতে বস্তুবোৰ এটাটাকে হুমাই যাওক আৰু যেহেতু আপোনাকে জাজ হবলে পৰীক্ষা দি আছে গতিকে আগৰ এলএলবি পঢ়া নিচিনাকে লিখা নিচিনাকে লিখিলে নহব হেতু কাৰণে ইয়াটো এটা মই খুব ধুনিয়া বসন্ত সিংৰ যেটো কেছ হয় এটো আপোনাকে এলএলবি পঢ়োতে পাইছে সেই কেছটো মই ইয়াতে ভৰাই দিম ওকে সুপ্ৰিম কোৰ্ট has held paragraph change কৰি in Basant Singh versus Janki Singh Janki Singh AIR 1967, that under the Indian law, an admission made by a party in a plaint signed and verified by him may be used as evidence against him in other suits. Full stop. Ako, in other suits, this admission cannot be regarded as a conclusive and it is weapon to the party and it is weapon to the party to show that it is not true. Okay, paragraph change hoi likhok exceptions to the general rule that admissions are to be proved against person making admission or the circumstances where the admission can be proved by and in favor of a person and in favor of the person making admissions. Okay, so এডাল ড্যাশ দিয়ক তাতে এখিনি লিখিলে না এখিনি আপোনালোকে আন্ডাৰলাইন কৰক এই এক্সেপশনৰ পৰা এডমিশনছ লাগে যেটো দুটা লাইন মই কলো কমপ্লিট সিঙ্গল লাইন এটা লাইনে কৈছো দীঘল অলপ কমপ্লিট আপোনালোকে এটো আন্ডাৰলাইন কৰক আন্ডাৰলাইন কৰি তাতে এডাল ড্যাশ দি আকৌ তললে আহি লিখক
We have seen above that the admission cannot be used by the persons making them. Full stop. Already আমি হেখিনি বস্তু এটো প্রুফ কৰিব কাৰণে আমি গুটেখিনি লিখিছোই ন যে প্ৰথমতে আমি জেনারেল রুল সেকশন 21 এর মতে জেনারেল রুলটো দিলু দেন আমি তার প্রিন্সিপলটো কি কইছে হেতু দিলু দেন আমি এটা কেস ল দিলু দেন আমি দিলু ইন্ডিয়ান পজিশন কি হেতু দিলু এতিয়া আমি we have seen above বুলি লিখিব পৰা হৈ গলো তাৰ মানে আমি কনক্লুজনলৈ আহিছো বুজিলে বস্তুটো এতিয়া আমি এক্সেপশনৰ থ্ৰু দি আমি কনক্লুজনলৈ গুছি আহিছো so we have seen above that the admissions cannot be used by the persons making them full stop but there are three exceptions to the general rule and the three cases in which admission in a person's own interest apostrophe s are admissible are colon diok tolota hok number 1 তিনটা আছিল ন number 1 to কি হয় when it is of such a nature that if the person making it were dead it would be relevant as between third person tolota hok number 2 when it consists of a statement of the existence of any state of mind or body at or about the time when such state of mind or body existed and is accompanied by conduct rendering its falsehood improbable tolot ahok number 3 to ki section 21 directly hai likhok number 3 if it is relevant otherwise than as an admission kune di ase tu bostu section 21 bracket section 21 dibo pare besi dhuniya hobo answer tu nidileu kono kotha nai etoi hoise yar answer jitu amak 2013 ot question eta kutha goisile admission or oporot aru eta last question likhilok jitu eta horu question kintu hetu important question hoy so question to likhok when admission is not relevant in civil cases ketia admission civil cases ot relevant nohoy likhok answer ot etu ahilo apunalokor 2 marks or karone ahibo ketia ba khudhibo 2 marks ot so etu bostu civil cases or jitu admission are not relevant code dia hoise section ki 21 22 23 ki hot baru very easy 23 hoy na hoy Indian Evidence Act bear ekkhon melibo bear ekkhon bare poti sabo tetia he monot thakibo ki section code ki koise aru ji hokale practice korise telokor to already monot roise hoy na hoy so section 23 godike likho in civil cases no admission can be given if আপোনালোকে সেকশন টু পৰা বনাই লিখিব পাৰে বা মই লিখাই দিছো হেতু লিখি লব পাৰে if বুলি দি dash দি তললে আহক number 1 if it is made either upon express condition that evidence of it is not to be given তললে আহক number 2 under circumstances the court can infer that the parties agreed together that evidence of it should not be given etoi hol yar answer to hudile 2 marks or hudibo nohole ketiaba admission or jikunu question e bostuto logai dibo 2 plus 3 equal to 5 enake thake jay hetue etia eta last question or admission section 31 or pra amar last section 23 kolo no okay section 31 or pra eta amar last question on admission important hoy question to moi diu can an admission be treated as
a conclusive proof of an admitted matter question mark ইয়াত আনসারটো কি লিখিব মই হেতুহে কৈ যাম সো ইয়াত আনসারটো আপোনালোকে simply section 31 যেটো আমাক কৈছে admission not conclusive proof but may stop সেই বস্তুটো ইয়াত আপোনালোকে আনিব লাগিব যে admissions are not conclusive proof of matters admitted but they may operate as estoppels under the provisions hereinafter contained বুলি কৈ সেই section to 17 পৰা 23 লৈকে যেটো আমাৰ admission ডিল কৰিছে 23 and 31 যেটো আমাৰ ডিল কৰিছে হেতু a piece of evidence হয় সেই কথাটোকে লিখিব আৰু তাৰ পিছতে but it may operate as estoppel under section কি আছিলে 115 and 117 of the same act হয় না এভিডেন্স সেক্টৰে সো সেই বস্তুটো ইয়াত প্ৰথম লাগে ইনক্লুড কৰিলে দেন ইয়াত আপোনালোকে এডমিশন যে ব্ৰডলি ক্লাসিফাইড ইনটু টু ক্যাটেগৰিজ কি আছিলে জুডিশিয়াল আৰু এক্সট্ৰা জুডিশিয়াল সেই দুটা বস্তু আপোনালোকে ইয়াত অকমান লিখিব লাগিব নেক্সট আপোনালোকে লিখিব লাগিব এডমিশন কেনেকৈ কনক্লুসিভ নহয় সো হেতু কাৰণে সেকশন 31 টু কমপ্লিট আপোনালোকে আনিব লাগিব বিং অনলি প্ৰাইমা ফেসিউ সেই কথাটো আপোনালোকে লিখিব লাগিব এন্ড দেন আপোনালোকে ইয়াত এটা কেস ল দিব যদি পাৰে দিব যদি নোৱাৰে কোনো কথা নাই আৰু evidentiary value of an admission কেনেকৈ আহিব পাৰে সেই প্ৰিন্সিপল টো ইয়াত at least দুটা প্ৰিন্সিপল বা তিনটা প্ৰিন্সিপল ইয়াতে আপোনালোকে ইনক্লুড কৰিব হেতুৱে হৈছে ইয়াৰ আনসাৰটো গতিকে আনসাৰটো মই সম্পূৰ্ণ লিখাই নাই দিয়া আনসাৰটো মই এনেকৈহে বুজাই দিছো যে কি তাত লিখিব লাগিব বুকত পাবই সম্ভৱ যদিও নাপায় কমেন্ট কৰিব তেতিয়া মই আপোনালোকক ইয়াৰো আনসাৰটো লিখাই দিম লগতে হ'ব এবাৰ ট্ৰাই কৰিবচোন বাৰু নিজে ঘৰতে যদি নোৱাৰে তেতিয়া হলে মোক কমেন্ট কৰিব মই আপোনালোকক আনসাৰটো আকৌ লিখাই দিম কাইলৈ আমি পঢ়িম কনফিউশন এডমিশনৰ মাজতে আকৌ কনফিউশন থাকে কাৰণ এডমিশনৰ মাজত কনফিউশন সোমাই আছে ওকে এডমিশনৰ পিছত কিন্তু কনফিউশন নহয় ভেৰি এবিলা সৰু কথা কেতিয়াবা ইন্টাৰভিউত সুধি দিয়ে দেই সো হেবিলা কথাও জানিব লগা যেনেকৈ আমি সেকশন 23 টত এডমিশনে পঢ়ি আছিল 24 ত ঘপককে কনফিউশন আহি গল এগেইন 31 ত আমি এডমিশন পাই আছো সো সেই জিটা মানে তেনেকুৱা ধৰণৰ যেবিলাক বস্তু ন যে এনেকুৱা কি সেকশন আছে যেটো ধৰক বেলেগ এটা বস্তুৰ মাজত সোমাই আছে আকৌ হি বেলেগকে ওলাই গৈছে হেতুৱে হৈছে এডমিশন আছে আকৌ বেলেগ সোমাই লৈছে আকৌ হি এডমিশন বেলেগকৈ আকৌ 31 ত স্টাৰ্ট হৈছে হয় নে নহয় সেই তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে বস্তুবিলাক আপোনালোকে অকমান মন কৰিব যে এইবিলাক বস্তু কেতিয়াবা হয়তো ইন্টাৰভিউত সুধি দিব পাৰে আজিলৈ আহো কাইলে এভিডেন্সৰ ক্লাছত আকৌ লগ পাইছো কনফেশন ক্লাছ লৈ আহিম সো কনফেশনৰ ক্লাছখিনিও চাব আৰু নোট কৰিবলৈ একদম নাপাহৰিব আজিলৈ আহো তেন্তে নমস্কাৰ